ile jamfa gore ke a sepotong ba go setla gore ke re ka ga mosadi go bolaisha kwakwa gore ke re ke potela ka mo ke stress ga ke bereki ha o sware chelete o go ruma ke ja gore tsoro ke tokolo se go na metjinye ke ready ke khubedu ka mmala gore ke o ga bitse o ya ka mo le ka go khopela manyala ba go fa matekana o no tama yona lo tsa ka di le shoka mo ka ba go fela ngwanesho khutso imo tlola o fole stress se a sepela bo go tlotse mo dilo ka mo ka tse ke di badile di lo tloga ngwanesho ge fela o kreile tlola o fole ka tlontša baroka le tlogo le go sasanga ka motoro sa tsore mo kra ka gape le o ba re madaisi ba mhlabile ka mphaka gape le o tšhere ya motho tiele tša go ba go tla khona to kona tiele jamva tlola o fole ba buta batho tlola o fole mme o hlehlahlela bo re lenyalo ga le gona ba taba ba go tšea ka mo ba go kwelela ka ro matipana tra ga itse tshola di sanita o go tlhoka no se o ya ka mo le ka mo sa se o dula ka khaetse ya tlola o fole koko tlola go hlahla le metsa batho le tsamale ja menyanyeng ka mo ka botsa tsoro molato ke tlola o fole koko dula stele we menyanyeng ya maleba ntate ko ba ba ke wa bona ke pa ke le phepana ya line 1 ya mosela no mote o make tuna ga go bupu ba fela ka mo gae a o tsuru buja ke bana ga ba nyale ba bang ba tshabile dikolo ba bang ba kwa o tsuru ba go ka ba bang sele ba timela tlola o folo tla bo bua ka mo ka ngwanesho go tswa ditlong tša baroka nna ke le mokone ke re shumisha tlola o folo ya kre ga ka moremi ke ranga ka moremi ba ka beshu e se o tše dingaka kre ye ke ngaka moremi bona ba tla ba le tša bona mara moremi se tša rile ya gage bana beshu e tlang le tlole le fole di stress di tšwe bana beshu mokone ka tlong tša baroka